أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. Allah formadde, ar belor kosom, ar belor fóror kosom. والقمر إذا تلاها, ar canor kosom, zettót mazé can belor fisé aiyé. والنهار إذا جلاها, ar dinor kosom, zettót mazé dine belore zahir gore. والليل إذا يغشاها, ar raitor kosom, zettót mazé raite belore cupailo, gurilo. والسماء وما بناها, ar asmanor kosom, ar ó zator kosom zibáye asmanore banaiyé. والأرض وما طحاها, ar zominor kosom, ar ó zator kosom zibáye zominore bisana banai diyé, bisai diyé. ونفس وما سواها, ar nofsor kosom, yani insanor kosom, ar ó zator kosom zibáye nofsore, insanore borabor gorí banaiyé. فألهمها فجورها وتقواها. Toi Allaye e nofsor dilor, insanor dilor mazé, házimil morja nofs, dilor mazé dháli diyé íbar naformani ar íbar porhézgari, yani Allah taala insanore banai, insanor dilor mazé formandari adde naformani duniyanor ektiyar dháli diyé. Táke naformanittú basi formandari goríbolla. Allah Rabbul Alamin Suratus Shams íbar cúrur mazé háñttan cizor kosom háiye. Kosom háiyore muksam alai, jowabe kosom, kosom háiyore doro gorí ze hotágan hoór, yían kéyal goró. Yían óiye de, قد أفلح من زكاها. Yekinan kamiyab ói giyégoi ó manúic zibáye nizor nofsóre fak gorí loiyé, otóba kamiyab ói giyói ó manúic zibáre Allaye fak goijjé. وقد خاب من دساها. Ar yekinan namurat óiye, nakam óiye ó manúic zibáye nizor nofsóre kúahecát loiyóre dobai raikké íba. Tóile Allah Rabbul Alamin kosom háiyore ze hotágan hoiyé, kamiyab adde nakam wala dahái diyé de, ere duwa guruf dahái diyé. Duniyar mazé uggúa guruf óilde kamiyab óiye de guruf, ar uggúa guruf óilde nakam óiye de guruf. Tóile kamiyab óiye de íba honnúa hoiyé, zibá nizor nofsóre pak raikké. Ar nakam óiye de zibá nizor nofsóre kúahecát loiyóre dobai raikké Allar naformani ókkol loi. Ei íba. Tóile jowab, ze ciz loiyóre són háiye, són háiyore muksam alai ze hotá hoór yían loiyóre munasabot táka foré, mil táka foré. Tóile eçé Allah taala bel adde can, belor mukabala can, dinor mukabala rait, asmanor mukabala zomin. Tóile endilla dahái diyé ya, endilla insanor bútore bálai adde burai asé, toi notija yó ódode forók óibo. Bála amol goillé notija bála nilibó, bura amol goillé notija bura nilibó. Tóile bálair mukabel óiye de burai. Ene ze étolla bóliyore buraittún basi bála bála amal ókkol gorá foribó, Toi manúic íba kamiyab óibo de yá. Bála amal ókkol nogorí, naformanir mazé lagi táki, duniyar zin don doulot ei sei loiyóre, íbaré íba kamiyab ódde lager, ín kamiyab no, Allah zaré kamiyab hoiyé íba kamiyab de, zibá nizor nofsóre fak raikké, naformanittú basi táikke, hóahecátottún, monmani solattú basi táikke, rofcáhi sola sole, Allah saá de índila sole, íba kamiyab. Yárfore Allah formadde, كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. Koume Samud, ítara nizor sórkocir zoriya koume Samude naformani goijjé, jutlaiyé. Haré jutlaiyé de? Saleh alaihissalamoré. Saleh alaihissalamoré jutlaiyé. No mane, inkar goijjé. Kiyá, keéngorí inkar goijjé? إذ انبعث أشقاها. Zettót mazé uçíyoré tíaiyé, boiçáttun uçíyoré tíaiyé, koume Samudor bútore zibá bicí bodbokto, hóraf manúic íba. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Toi Saleh alaihissalam me ítararé hoiyé de, íba Allar uñth, uñthni, uñthni íba Allaye di feçáiye de uñthni. Ítara zettót mazé Saleh alaihissalamottu sual goijjé, tuñí Allar rosul óile ekkán mujeza dahó. Fattór uggúattún façiyoré éçe uñthni uggúa hámil ola aá foribó. Én hoiyóre toi Allaye hoó de, Saleh alaihissalame dua goijjé, Allah di feçáiye, fattórottú façi uñthni uggúa aiccé. Yárfore só bíaiyé, só yó uggúa asé, hoó de íba Allar uñth. وسقياها, toi íbar fanir bari, íbar fanir bari, tui íbaré no ruikkó. Mani, íbaye faní háito de, edin borak goríyoré. Íba eddin háito din, íbar mazé íbaré háito do de. Íbaré eddin hábaito faní. Én hoiyé, فكذبوه فعقروها. Toi Saleh alaihissalamor koume, koume Samude íbaré, Saleh alaihissalamoré jutlaiyé, ítara فعقروها, toi uñthni uwar théngor kúñçi haçi félaiyé. Ítara hoi nisbot goijjé de ende manúic zibá bodbokto, mane íbar fúañre ítara sáñt accíl de tolla. Toi yárfore, فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Toi Allaye hálak goijjé, ítarar robe hálak goijjé, ítarar uore hálakot dháli diyé, ítarar gunár sobobe. Allaye ítarar robe, ítarar gunár sobobe, ítarar uore hálakot dháli diyé, yáni azab di feçáiye. Toi e koume Samud beggúnoré borabor gorí félaiyé, mani Allar azabe beggúnoré nal gorí diyé. No mane de tolla. Toi uñthni uware haçi félaiyé, só uwa dai duñri giyói zai mura goillé goi ar tuwai no fa. Saleh alaihissalam ítararé hoóil, eddúror mazé dó kucíc goró, zodi íbaré tuwai fo de óile ekkán rasta neelibó, lekin tuwai no fa, uñthni só íbaré. ولا يخاف عقباها. Ar Allaye no dhora e koume Samudor anjamoré, ítararé sáza dite Allaye no dhora. Koume Samud hodin bicí dhoóñr koum accíl, cókti ola koum accíl. Étolla Allaye taráre sáza dite no dhora. Allah bicí beggúnottí powerful, cókti ola. Otoba endilla yó ói faribó. E koume Samudor zibá bodbokto bura manúic accíl, íbaye no dhorar, ítarar anjamoré, hosúri gorédde inor sáza faibó de, Allar azab aibó de yíanoré no dhora, no dhorar, no dhoraiyóre goijjé de uwá. Etolla Allah zaate pake beggúnore naformanittú bazi formandarí zindigi goríbolla toufik enayet formok.